Parsi Syapang Kalang Brod Kabalajano Kibenta hagan ka video kalong ba ublay ui ya kita ki kendai tili Kalang Brod pat wat ya kata gawe kabalasa kemano nakasem kabamut ublay uwat ya kita kabalasa kemano nakasem kecong ublay kabalasa kemano na ublay wat hadu gini kisngi kia kipur ba mentaru ublay urang gawat ya kita ibalasa kemano maka tin ngecong ublay kapan mau yang i kalong ba ublay umkwa maka way ka masimru kan jod no klem tip ya ublay katin ngecong ublay kapan mau ru yang i nakasiti ka baar upitros kung nakabalay kadikot ka bakandai utray umle tut Syapang laga jingkular kumbadon ki bayanyo kajing letut Henry uya cak slem bat pi bom damon yano yanuru benjot no Henry babaro kinpoy saka jinggela kapamut nyilaru bensem nakasti ke bankong upol apstol sauti muti kalnong kabaar kadikot kabasau bamon baki bribaro kinyo lajim bat bakin poy saka jingtip ya kajing sisa nyilaru bensem naka gospel Matayos kanong kabakat pra gadikot kaba katsau kumta kamlong kamon upa jongpi ubah meneng ba injano iwe nakini ki parit te ai kaput jongpi perlok panpet jakan di video hadu bakut mangan saai sepi ling bagi dekot bebil Syapang Kalang Brod kabalajano Te ki nongkrong bat ki bapop baro ki lawan hajan jong u ban yo sngo yu u. Hanrei ki parisi bat ki nong tho ki la yaknyum e ki daong. Pleng uni ubri u priang song bha ya ki bapop bat u bam nem bat ki te ula kren ya kani ka parsi haki u daong. Uno ubri na pi u badan shispa ki Lang Brod bat la ja no ka wei na ki u bam e no ya ki kendai pau kendai halum bat lejwat ya kata ka bla ja no habanda shem ya ka te habaula shem ya ka ubo yaka halor ki terpeng jong u dakabas ngokmen bat anda upoi shalayeng u khotlang yalaki lok bat yalaki paramarjan uda ong haki tu yakmen lembat nga nabagala shem yaka Lang Brod jonga kabala jano nga ong yapi ba kumta ka jingkemen kan long habneng na kabenta uwei ubapop ubakela kabamut ban yana kabenta ki kendai pau kendai ki bahong ki bamdon kam yaka jingkela kabamut to sumar Baphin om iben ya iway na kinigi barit. Nabanga ong hapi. Baki angel jongki habning. Kiyo i halakasngi. Yagakman ukpa jonga uba habning. Nabaukon ubriw. Ulawan ban penim yagabalajot. Pimod kumno. Lada ubriw uladon sispa kilang brod. Ti lada kaway naki kalej sakma. E no sa yaki kendai po kendai bat lech shalom banwan yagata kabala sakma te lada ka jaya u ban shem yagata shisha nga ong hapi bau kham kmen namar kata ban ya namar kita ki kendai po kendai ki bom shim la lech sakma kumta kamlong kamon ukpa jongpi ubahabning Bain ja no iwe na kini kibarit.